Күлэн үөрэн көрсүһэн Эн мин бииргэбит Мин Маша диэммин. Привет, мин Колябын. Кэтэһиилээх кэммит кэлэ кэрэ сайыммыт сайылык олоҕор ыҥыран барыбытын угуйар табан талан ыламмыт таптал истиҥ тылларын эйиэхэ этэбин кулгаахха сипсийэн дьол тааһа эйиэхэ дьолу түстүөҕэ дьол тааһын күүһэ дьоллох сунтаарга Кулуһун тула түмсэн ыллыыбыт гитаранан хараҕым далыгар көрдүүбүн эйигин оҕо чопчарар саҥата көрдөөх кулунчук хонугаанах мэччийэ сайылыкпыт барахсан олоҥхо дойдутугар умнуллубат саман сайын эдэр саас кэрэ кэмин кэрэһитэ олох табан талан ыламмыт таптал истиҥ тылларым эйиэхэ этэбин кулгаахха сипсийэн дьол тааһа эйиэхэ дьолу түстүөҕэ дьол тааһын күүһэ дьоллох сунтаарга табан талан ыламмыт таптал истиҥ тылларым эйиэхэ этэбин кулгаахха сипсийэн дьол тааһа эйиэхэ дьолу түстүөҕэ дьол тааһын күүһэ дьоллох сунтаарга. Сунтаарга дьол тааһа. Алтыс күн. Алтыс күн салҕанар. Ааспыт биэриигэ Кэмпэндээйи кэрэ сиригэр кэлэн түөрт кыттааччы Вилюя, Николай, Мария уонна Стас санаторийга сынньаммыттара. Эбиэт кэннэ Саха эстрадатын чаҕылхай сулуһун Анна Тотонованы кытта көрсөн ирэ-хоро кэпсэппиттэрэ уонна Кэмпэндээйи устун аҕыс түһүмэхтээх күрэс бастакы уонна иккис түһүмэхтэрин туус собуотунан Кэмпэндээйгэ үрэҕинэн тэрилиннэ. Бүгүн биһиги алта араас тургутууну кыттааччылар хайдах ааһалларын уонна күн түмүгэр истиҥ иэйиилээх кэпсэтиилэри көрүөхпүт. Дьол тааһын оонньуута. Кэмпэндээйиккэ үрэҕэр күрэспит түмүктэммэт, ол курдук үһүс, төрдүс түһүмэхпит барар, ол эбэтэр уолаттар уонна кыргыттар диэн арааран ыытыахпыт. Манна буоллаан оттон биһиги уолаттарбыт уонна кыргыттарбыт төһө уһун тыыннаахтар эбитий диэн бэрэбиэркэлиибит. Билигин аан бастаан уолаттар киирэллэр. Уолаттар киирэн баран, тыыннарын ыламма ууга киирэллэр. Онтон ким бастакыннан таххыбыт төрдүс, үһүс, иккис бастакы миэстэ буолан Ол кэнниттэн кыргыттар көрөн баран, иккис сырыыга иһи киирэҕин. Өйдөөтүгүт? Дьара уолаттар баһааста киирдибит. Биир, икки, үс. Киирдибит. Харыа. Трофим төрдүс миэстэ. Уруйан кэбиһэбит. Мэһэйдээбэккэ турабыт. Мэһэйдээбэккэ турабыт. Тара уолаттар тыыннара олус диэн уһун. Климнаах Илья олох холбоһон хаалбыттар. Икки эһиэттиэ сыталлар. Николай үһүс миэстэ. Дэрэ Ильялаах Ильялаах Клим ол лидердар бары өттүгэр. Аха, олох күүскэ. Дэрэ дэрэ. Дэрэ дэрэ. Клим ити бэйэтин эмиэ ньымалаах эбит. Иннэ халкын таһаарар. Дэрэ. Уолатта үрдээхтэр. Дэрэ дэрэ. Трофим мэһэйдээмэ. Вот. Да, Клим таҕыста. И тохсун ытыста Илья! Дэрэ, баһаста кэллибит. Удикки кэллибит. Илья, дьэ, бу манныгы эрчиллибиккин ну хайдах ту ууга элбэхтэ сылдьыбыккын быһыылаах. Оны оксанан бу хайдах күрэстиһэн аатыҥ уонна тоҕо дьэ бу климы быһа баттаан өр ыттыҥ дьэ? Это тун бара даҕаны умса үөрүөхпүт диэн этэ кумаарабын Тэн тыын хайар гиһин эчиллээччим диэн өр умсар гэн диэк курдук. Табахтаабат уонна диэтэ. Дьэрэ эн кырдьыктааны тоҕо дьон үчүгэй хыттыҥ диэ отой. Үрдээх өр упсанан. Рекордка да киириэх курдуккут эптэ. Онон туох мэһэйдээтэй? Ата халгыным бүтте. Оны методика бэбэт өтте. Ити угу хер эме халгын игин тахардың ди. Энни хантан алан тахардың. Ата халгыным бүтте. Э, хеп. Жол тааһын онньута. Тере уолаттарбыт уу туругун, кайдагын, дабылыанньатын кыргыттарыгар хүбэли агай тураллар. Билигин кыргыттарбыт эмиэ хэтинник тургутууну ааһыахтара, онно дьэкки хайалара русалкатын быһаарыахпыт сеп. Дьэр бэлэмҥит да кыргыттар? Бэлэмнэр, ол эрээри саҥарбаттар. Тере? Киириҥити? Нэһиилэ хааман бараллар. Тымныы ууга киирэн бу Кэппэндээки үрэх тымныы итии күҥҥэ киһи этэ-хаана уһуктар. Чэрэ бэйэҕитигэр хөп дириҥэр киирэн тохтоон аан аһара ырааттыҥ дуу? Кыргыттарбыт титигири аҕай тураллар. Бүлүйэ кыргыттар аттыларыгар баран туруй. Уохта. Итиннэ киирэҕин да, чэ, чэ кимиэхэ ханна хөптөөҕүнэн онно турабыт. Хайа бэлэмҥит да? Баарын уолаттар хайдах умсубуттарай? Ол курдук киирэҕит. Сөп? Киирбэт буолахыт да дьэ хамаандаҕытын түһэн биэрии буолар дьэ. Киирэҕит. Чэрэ ахсааны барда. Биир, икки, үс. Кыргыттарбыт даҕаны үрдээхтэр эбит. Маша харбаан барда. Ким хайдах сатыырынан Оляны таһаарда. Иккис. Маша Дьэ тахсыҥ эрэ манна. Кэлиҥ чэки. Оля. Оля. Кэлэрэ Маша аха. Тахсыҥ чэ манна. Барыларын, барыларын. Дьэ кэлиҥ, кэлэн туруҥ эрэ манна. Бары уолаттар бары биир сиргэ ыппыт эбит буоллахтарына Машабыт харбаан киирэн барда. Онтон сылтаан кыргыттарбыт эмиэ ойон таҕыстылар. Ол эрээри ким хайдах хатыырынан манна туох да быраабыла таһуоҕа этэ. Чэ, Маша, хайдах кытынным дии санаат? Билбэккэ уччу хаатылды. Хаятым? Бөчөк? Ким эрэ Харбаабыт таһынан харбаабыттар Оля атынан Бастам. Ми айхиллерете, Оля тааста, Аня тааста. Уонна ким эрэ харбаата, үйэн таастылар дьон бан тааста. Онтугам тахханыгы. Бастаатым дии санаатыҥ да бэйэҕин. Ээ, уже таастылар дьон таххан кэллим. Онтугам тахханыгы би Оннук аахпак кэрэ төһө тулурдаахыннан өссө хытыахтаах адьыҥ оччо дьабастыахтаа этиҥ бүлүйэ. Онтон чэ Оля аан баста кытаҕыстыҥ дьэ ууттан. Ким эрэ харбаама барбытыр. Форвардтар яна аспытыр тахан кэллэ. Туох дии санаат? Ото бастык оҥоро хомутунан же барыхтаа диир буоллаачы. Жол тааһын онньута. Оттоох бурдайлаах кумаардаах эргэ кэлэн турабыт. Бэл диэтэр быһэлээпэлээх турабын. Манна буоллаана биһиги кыргыттарбыт уолаттарбыт олох купальниктаах, плавкилаах эрэ тураллар. Уонна билин кинилэр төһө тулуурдаахтарый, таптал туһугар төһө туруулаһаллары эбитий диэн бу түһүмэҕи хагалыбыт сеп. Онну буолла кыргыттар бэтэрээкэлэбит, уолаттар ол диэки баран биэрэбит чэрэ. Хэп. Биир икки үс ахсааҥҥа биһи дьоммут туруохтаахтар. Бастыгы хамсаммы ки туораан иһэр, туораан иһэр, оннук бара турар, хэп. Хамнаммыт, ото маннык, эбэтэр хаддара маннык кыраты хамнаммыт. Ону уолаттар мин көрөбүн, кыргыттар Нюргияны көрүөҕэ. Хэп, кумаары тулуйахтаахха чэрэ. Биир! Икки! Үс! Бүттәчә. Да. Троша төрдү соры иди Стас. Молодец. Тулуурдара кылгас буолан биэрдэ. Трофим оттон туох диэн этэрдээххиний ото хаҥара тураҕын уонна этиҥ барта кыппыһы буолбут. А то туохха билбэтим дэл биһиэрин аалым комментарийым хуох дэл биһиэтилэр быһылах ыарахан ол себит аа Клим, эйе опсанан бу кумардыр эйин кытта эбэстэхтэ бухайдахту. Жестко хедилер да быты. Кытта кэлэһиэтэй. Барта билиннэри. Абыты аша. Хорошо. Дьэрэ, Маша, хайда дьэ кыыспытын дьэбби. Иннин бары хиэтлэ. Хайда тулуйан турдун? А? Хайда тулуйан турдун? Оннуккайы харах банды биһиэтиле кыйды. Нахайны кастыма. Опсайынан хин тулуйан турдум. Өр турдум. Оо, харах ба сиэтиле оннуккай. Төһө элбэх кумаар хиэтэ диһен аты? Тиһин? Харах ба сиэтиле. Буттара номнуо ыраатта, бүтэр ханаалара уох, тулуурдара дьулуурдара диэн кыайыыга үрдээх путевка ылаары баҕа баһаам. Ол иһин оттон бу дьоммутун дьүллүүр сүбэ сүбэлэһэн бараммыт биир икки үс ахсааҥҥа бары бүтэбит уонна барыгытыгар бастакы миэстэни биэрэбит. Дьэрэ биир, икки, үс. Бүттүбүт. Бүттүбүт. Био. Хайа. Гах бар килбиттер этте. Ай, страшное дело. Это куама кугах бар кирем мәдәде. А так вас нормально. А тапагашы. Ки тулуй хөп кыламарантан ыарахан. Бүлүүе бүттүбүт. Бүттүбүт. Дэрэ Анна, хайдагай? Хайдар уханы хиэбэтилер эми. туран хаалбыккын булаата ди. Аа, кумар хииригер үөрехтин. Булташын, таякташын. Жол тааһын оонньуута. Алтыс түһүмэх бит саҕаланар ол курдук маҕан маҕан кумахха биһиги уолаттарбыт хапсаҕайдаһан тустуохтара кинилэр дьэ хайалара күүстээҕин сымсатын быһаарыахпыт эрдэ биһиги жеребьевкабытынан аан бастакыннан Ильялаах Коля киирсиэхтэрэ онтон Трофимнаах Клим онтон кыайбыттара кыайыылаах кыайыылаах тахсыаҕа Терман кырачааны судьуйалаахпыт кэлэрэ Аян Хапсаҕай туһунан аһара бэккэ билэҕин уонна судьуйалыыгын диэн. Аһаа, хапсаҕай туһунан аһара билэбин. Хайдах буолар дьэ, быраабылатын быһаар эрэ. Хири илиилэринэн онноохтон тустахтана уже оонньууттан туорууллар. Дьэ, ити курдук. Тирэ бастакы киирсээччилэр Коляны уонна Ильяны түһүлгэҕэ ыҥырабыт. Тирэ уолаттар киирдилэр. Бэйэ-бэйэлэрин бэрэбиэркэлэһэллэр, тутуһа тутуһаллар. Ким Илья хараҕа уоттаах дьэрэ диир. Коляны уулларда. Дьэрэ Аны Оонньуу быраабылатын ыспаппыт. Ура! Ильяны эҕэрдэлиибит, дьэрэ. Түһүлгэҕэ киирэллэр. Дьэрэ Аян судьуйабыт. Судьуйа, судьуйаны истэбит. Туруҥ, утарыта көрсөбүт. Чэрэ. Киирдилэр, киирдилэр. Клим хараҕын дэлби кумаар сиэбит. Онон нэһиилэ көрөр, онон Трофим ылар кыахтаах эбит. Чэрэ, Трофим. Трофим хайдах эрэ бэйэтигэр эрэллээхтик туттар, ыйааһына улах. Оо! Ол эрээри суулларылына. Тирэ кыайыы. Кыайыылаах Клим! Аха, кыайтарбыттар киирсэллэр. Колялаах Трофим. Амма уола уонна Сунтаар утарыта. Тере? Эже билие симэһдээмэ чэ. Бар бар бар. Тере киирсэллэр, тутуһаллар, тутуһаллар. Трофим хайдах эрэ үөрэннэ быһылаах. Хэрэхтээх сылдьар. Эмискэ түһүө диэн куттал. Коля көрөр. Ким бастакы охтубутунан Суол сири таарыйбытынан буол ок дьэ алҕас да буоллар кыайыылааҕынан хапсаҕайга кыайда Трофим. Дьэрэ уонна бастакы миэстэни былдьаһаллар Клим уонна Илья. Чэ, бу биһиги фавориттарбыт икки таастаах, икки дьол тааһын туппут үрүҥ уоланнар. Илимниир уонна Сунтаар нэһилиэгэ. Дьэрэ, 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 иккиэн тэҥ курдуктар эбит. Иккиэн тэҥнэр, тэҥнэр. Дьэрэ, судьуйа үлэлиир, судьуйа эргитэ сылдьан көрөр. Уолаттар дьөһүрдээхтэр, сымсалар, түргэттэр. Ол курдук күүстээх кыайыыны ситистэ. Илья, дьэрэ, судьуйабыт кими кыайыылаах диир эбитий? Илья! Дьэрэ, кыайыылаахтан интервью ылабыт. Хапсаҕайынан дьарыктанар этиҥ дуо? Атан урут дьарыктан хадьыытым. Ыһыахтар гейн күрэхтэһээччим хапсаҕай гейн. Ол навык бар дии. Гейм дии санаабытым. Дьол тааһын оонньуута. Алтыс күммүт күрэһин бүтэһик түһүмэҕэ бу биһиги Мохсоҕоллоох күөлүгэр буолуоҕа. Манна кыргыттарбыт бэйэлэрэ төһө кыалларынан мүнүүтэҕэ бадраанынан соттон биир даҕаны ыраас миэстэни хаалларыы уһуктаахтар. Ким оннук элбэҕи оһоттубут бастакы миэстэни иһитиэҕэ. Онон дьэ кыргыттарбытын көрүөҕүҥ. Биир, икки, үс. Оля, атын батырааннан бисте туран. Крупналы ким? Мен мантан көстүбэ. Ол ким этебит? Славаны. Кыргыттарбыт биһиэнэ сүрдээх үчүгэйдик мааскаланнылар. Бу мааскалара кинилэргэ эдэр уонна куруутун кыраһыабай буолалларыгар улахан көмө буолуоҕа. Көрөөрүҥ эрэ биир сылынан бу кыргыттарбыт отой өссө тупсубут, өссө киэркэйбит, өссө кэрэтийбит буолуохтара. Көрөбүт. Эп, эһиги иннигитигэр Анна. Манна хаама көрдөрөбүт. Вот она такая. Эп, кэннибитин эмиэ көрдөрөбүт. Эһиги иннигитигэр кимий бу? Маша! Где Маша? О, вот она такая, вот, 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 чунга-чанга. Эп, эһиги иннигитигэр Ольга! Вот она такая. Уонна Вилюя. Дьэрэ Вилюя кэл. Аха. Дьэрэ эксперттэр биһиэхэ Ольга уонна Станислав иккиэн хүбэлэһиҥ уонна кимий дьэ? Бу маны көрөбүт. Эп, көхсүбүтүнэн турабыт. Көхсүбүтүнэн турабыт, дьэрэ. Төрдүс, үһүс, иккис бастакы диэн, һэ? Олаата Вилюялах. Чэрэ. Хэп, хайдаҕый, Анна? Оксанан хайдах ощущение уонна Оксана бу бадран Билбэти. Купание барда. Купание барда купан. Ага. Аты Аха. Үтүлбэтим. Ото бар буола. Хырагы ханнара хырагы бэһэн, хырагы бэһэн диэн. Деп хырагы бистим, анда купальниккы бэһэн, индиле купальник бар. Ольга. Ото имтиак буола диэн. Ну, то барытыгар баара буола дии санаабытым утуйдаҕаны. Барым им батыга жала. Ол курдук эксперттері баһаалыста түһүлгээн ырабыт, кэллибит. Биһи Ольгалыын эксперттер быһыыларынан ыарахан судьескай дуу хаятыбыт, быһаарылынылынныбыт. Уонна биһи иккиэн уопсай быһаарыыбытынан бастакы миэстэни Маша биэрэбит. Иккис миэстэни Вилюяҕа. Үһүс миэстэни Аняҕа. Төрдүс миэстэни Оляҕа. Көрдөөх, сүүрүүлээх-көтүүлээх, элбэх эрэдьиэстээх Кэмпэндээйи устун аҕыс түһүмэхтээх тургутуу түмүктэннэ. Бу күн түмүгүнэн ким кыайыылаах тахсан дьол таһан иитиспитин уонна истиҥ иэйбириҥҥилээх күн түмүгүн билигин көрүҥ. Түүкээнэн бүгүн алтыс күммүт мин ыраахтан кэлэммин бу туох бириини Сунтар улууһугар кэлэн шоуга кыттыытыыр кимэ берем Ускулаана уонна Нургиана. Сирэй харах дьүһүн бодо дохсун ытыс. Бу биһиги фермалар Кэмпэндээйигэ олоробут. Оҥоойуга иһиэттибит, туустаах ууга буккулуннубут, бадарааҥҥа да биккиллиннибит. Онон үрдээх ырайдаах харахтаахпытын бырастыы гынан диэн этэн туран, күн түмүгүн саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Туох диэн этиэхпитий? Бүгүн сүрдээх үчүгэй күрэхтэр буоллулар. Бу реалити-шоу кыттыылаахтара сүрдээх үчүгэйдик кытыннылар. Ол эрээри бу Трофимнаах Ольганы бары да бэлиэтии көрөбүт. Иннитээҥҥи даҕаны күрэхтэргэ сипти кинилэр бэйэлэрин отой үчүгэй өттүнэн аан бастакы биһи бастакы буолабыт диэн турунан соруктанан күрэххэ киирэллэрин хаһан да көрбөтөҕүм. Оннооҕор бу ким Вилюя отой туспа ритуаллаах холобура. Батта Кинилэр эмиэ бэйэлэрин эхэдэрэ санааларын күүскэ ууран туран биир да күрэххэ оннук кыттыбатылар. Чэ, тоҕо тоҕо эһиэхэ оннугуй кыайа-хото кэлбиккит дуу эбэтэр эбэтэр туох эрэ санаалаах дуу? Ох, ото кыайар да диэн аамастааҥыттан хынньана кэлэбин диэн эппитим. Хынньана кэллим диэн. Ону еще баатык ото биһиги туох ба? Компромисс. Короче, үчүгэй барыта. Еще бааты кытынныбыт. Еще бааты бара диэбит. Кая хуппа даана время бар. Бир хонук бар. Ольга боллаҕынан дьигинэн кини үҥкүү преподавателесе уонна республиканскай даҕаны күрэхтэргэ наһаа үчүгэйдик кыттар. Кини оҕолоро, иитиллээччилэрэ эгин кыайыыга кини ынырык дьулуурдаах тигинэн онтон тоҕо эрэ бу күрэххэ кэлэн отой кыайыыга туга суох. Дьан ыспат. Сыала суох. Тоҕо? О, это тух Это главное участие. Да, конечно. Главное, кыйырды не мобу такой. Элбэх доҕоттор Хайылыгы көрө. Көрө сайылык олоҕун көрө билэ. Эбэһээт хотоҕун диэн кэлбэтэ. Зато достойно бэйэбитин көрдөрдүбүт. Сөп. Главное участие диэтэр итирэмиэхэр. Эп ону эрээри улаханнык агитациялаабыппыт. Той тэрген саха көрдөрөр итинэрэ компания биһиэхэ улахан бириис туруоран турар. Ол курдук хас бу кыайбыт паараҕа биоһунну тыһынчалаах путевка ханнык баҕар аан дойду муннугар. Онон буллаана биһиги 100 тыһыынча туһугар үлэлии хамныы сылдьар дьон буоларбыт быһыытынан итиннэ күүскэ үлэлиэхтээхпит, кыайыыга дьулуһуохтаахпыт, тулуурданыахтаахпыт, ону барыны барыларын кытта уопсай тыл буламмыт үрдээ үчүгэйдик түмүктүөхтээхпит диэн. Оннук то. Оннук. Аха, дьэ, оннук модуннар күүстээх баатаһаҥардылар. Олох кугаам хайыысты дибатта. Хэп, дьэрэ оттон бэҕэһээ биһиги оттон ымсыыра ыраахтан батта. Ото бу чүмэчи уотугар олорор паараны көрөммүт үрдээн диэн үөрдүбүт, көттүбүт аҕай. Хэп, онтон биһиги климмыт бэйэтэ ханыытын, Аннаны романтическое свидание ыҥыран чүмэчилээх остуолга фрукта, хампыат, хакалаат, уоннатон биһи бэлэмнээбит суокпутун истилэр. Уоннатон бу манна дьэ туу кэпсэттигитий уонна хайдах аастай? Бу кыыстан Аннаттан ыйтах бумаарам. Наһаа үчүгэй этэ. Кыдьык наһаа романтичный то тэрийбиттэр этэ бу организатордар. Чүмэчилээх, оннук улахан прожектор тыган турар отой туба туох да көстүбэт отой бу мас быыһыгар олорон игин. Биһиги хайда эрэ үчүгэйдик кэпсэппиппит, аха бэйэбит туспутунан кэпсэппиппит ордук. Оннук оннотон камера камера уста сылдьыбыта дьонно биһигини тохтоон хайда эрэ кыбыстыылаах оҕо сытыача короче. Атын хайда эрэ атыттарын костер оонньуу көркүлүү күлэллэр эбээт иһиллэр этэ антон ымсырдахпыт бачча кэлэн манна иккиэйээн олорохпут дьэмэтэн тиийбиппит. Аан эрэ ымсыырбыта дуу килиим эмиэ дуу? Килиим баҕар халгы олорун баҕарбыта буолуо. Вот кэпсэтэрбитин кэпсэппиппит камера устаһартааны. Вот кэпсэппиппит. Кэпсэппиппит. Элбэх элбэх кэпсэппиппит. Тэ семья тугунан кэпсэппиппит. Ким туох тугунан, ким тугунан дьарыгырарын Зато хайыы тема просто бута да путевка иһирдэхпитинэ баҕар таалҕас Тону баар сыахпыт диэн билбит буолбута. Биллиэп пока. Тонну күлэллэрэ да кырдьык. Ымсыыра мараммытын барабыт да диэтэхпит. Бар дуут Марааллыыппыт. Бүгүн биһиги хара сарсыардаттан эрдэ туран Кэппэндээйигэ айаннаан кэлбиппит. Онтон кэлбиппит дьоммут отой уоттара отой тыкпат, ким эрэ ханна эрэ сылдьар, ким да туохха да наадыйбат. Оннук тиһанаабытым бэйэм. Тоҕо? Тоҕо оннук этэй? Чекилимтаны ыйытыахха. Бэйэ хойпоодуйбут. Этте күнүгэр хатааппыт. Ноутбук хараабыт ол иһин тиийбит. Настроение барыбытыгар барытыгар биир курдук этэ. Талайдахпыт. Халайын да. Халайын буолан. Онтон дьэ Климы кытта куомуннаһан биһиги Ильябыт эмиэ ханна эрэ ыраах бараллар, иккиэн ол баран баран сүтэн хаалаллар, хаһыытаатахха тиийэн кэлэллэр. Арааһа Клим Ильябыт Маша Стастыын курорка барбытыгыттан хомойбута дуу дии санаабыппыт. Онтон Маша тиийэн кэлбитин кэтэ киһибит үөрэн бөҕө. Кини дьэ улыбкатын көрөммүт дьэ күммүтү тыктабыһылаах дии санаабыппыт дьэрэ Илья эппиттэрэ. Мен барыахтаатым. Вот оннук тема болмата оттон таллуу да таллуу диэн эти хумара. Оттон сутура хаддара тиклиме эппитин курдук хаддара туора тиийбэт туу бары хаддара онньууну били Ынырык күүстээх оонньуу буолуо диэбиттэрин иһин бары ону кэтэһэ сылдьыбыт курдукпут хайдара. Ол иһин били итии оҕус иһин күн буолан хаалла. Бу иннинэ барда ардахтар да ол иһин ол иһин туох оҕустук. Биһиги Кэмпэндээйигэ сүрдээх улахан тургутуулары аастыбыт. Маныаха оттон утуйа сылдьыбыт дьоммутун дэбби уһуннардыбыт быһыылаах. Һырайдара харахтары турбутуттан да көрдөххө. Уонна оттон аан бастаан дьэ бу төттөрү-таары хаампыппытыгар дэбби дьоммут зомби курдук сылдьаллар этэ. Оо дьэ бу ханна баран иһэбитин хайыыбытый диэбит курдук. Онтон буоллаҕына эмискэ баҕайы дьэ бу баар таҥаскытынан сүүрэн киирэн ууга уу таһаараҥҥыт биэдэрээҕитин толоруохтааххытый диэбиппитигэр дьэ кыргыттар бу хаппырыыстаан бардылар ээ. Бу тугуй, ханныгый, оннук тем буолуохтаах киһи ото путевка туугар хүүрэ көтө сылдьар дьоннорутун күүскэ хүүрэн көтөн сылдьыахтааххыт дии саныыбын. Онно буоллаан отон эһиги туох диэтиилээххитий Ольга холобура ити тоҕо итинник эмоцияны таһаараҕытый уонна киһи күрэхтэһэ сылдьар киһи оттон барытыгар бэлэм буолуохтаах Хайда эрэ эмискэ баай дьикти баайта ууга таҥастаах киирэр. Хайда эрэ тил биэдэрэҕэ токкуйда токкуйдаан көрдөххө хайдах биэдэрэҕэ ууну толоруохха таҥна сылдьан. То иһин туох баар кыаҕын кыттаатаатыбыт. Бүтэһик да буолларбыт иһин. Бүлүү онто ханнык түһүмэҕи сэргээтиҥ? Ордук эйиэхэ чугас. Биирэтим Хэрэйбитим, миэхэ хэрэйбитим. Купальникпын кэтэ охсуохпун наада диэн онон баран кэппитим. бытаардыҥ. Хиппилиин ууга кэллэриэхтэрин хэрэйэммин сразу купальникпын баран кэппитим ыксы-ыксы. Тустууга Хапсаҕайга тугу этээр гыммыккыный? Хапсаҕайга Николайга сүбэлээри гымдым. Ото тоҕо хойпай тиийдиҥ? Туга сүбэлээри Тугу сүбэлээри гыммыккыный? Хайдах стойка турары үөрэтээр гымтым уонна атаҕар хайдах турарын үөрэтээр көрдөрөөр гымтым. Кини атаҕынан сыһа хаамар устойка турбат. Ол иһин түргэннэһэллэр. Киирэн киирэн биэрэр диэн курда. Дьэрэ доҕоттор, билигин өрөйөбүт-чөрөйөбүт. Салгыы биһиги өссө дьол тааспытын, бүгүҥҥү дьол тааһын ким ситиспитин билиэхпит, көрүөхпүт, истиэхпит. Ону мин санаабар оттон бары күрэскэ хайдах кыттан кэлбиппитин туһунан оттон очконнан билиэххитин баҕараргыт буолуо. Онон хас биирдиилэргитигэр холобура бу туохха этэрэйип буоллахпытына 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 түһүмэххэ. Ол эбэтэр уол кыыс ол иһигэр киирэн биэрдэ. Холобура ити тыын тыын ылыыга уонна буоллаҕына ити кумаарга иһиэтиигэ. Ол курдук биһиэхэ бу төрдүс миэстэни Хитис хамаанда хүрбэһэттэ очколаах ылла. Сеп. Алгы үһүс миэстэни хитистэ гектар 17 хама 17 очконнан. Эп уонна дьэ бу аанкыл модун уопсайынан иккиэн ханыы баайдык бииргэ баай иһэллэр уонна иккиэн даҕаны икки дьол таастаахтар онон улахан конкуреннар буолаллар. Онон то бүгүн үрдээх үчүгэйдик бу хапсаҕайга да буоллун, бадрааҥҥа да буоллун, Мариялаах бу Илья күүскэ үлэлэһэннэр бүгүн кинилэр кыайыылаах үрдүк аатын ыллылар. Модун 13, Анкыл 15 икки очконнан кыайтаран онтон бу үһүс үрдээх үчүгэй Кэмпэндээйи диэн дьол тааһын Модун команда иһитиһэр. Дохсун ытыс тыаһа. Э, буонна дьэ Машаҕа тутатына интервью интервьюлыахпын баҕарабын. Ол курдук Маша оттон ити бу билим рапа туох диэ рапа рапа уутугар буоллаҕына дьэ үүрэн кэлэн хайаабытыгар оттон тутатына Ильяны мөҕө оҕустабат Илья. Ону төһө өһүргэнниҥ Илья. Уонна оттон хуахты Дьэ, оттон киһибит олох тутанна тугун этэр эбит, бэйэтин баҕатын, оттон оннук буда буолуохтаах кыыс киһи буоларын быһыытынан. Дьэ, уонна оттон эн билигин Илья курдук күүстээх хамандыырдаах уонна ханыылаах буолаҥҥын бу үһүс дьол таһан ситистиҥ. Онно туох санаалааххын? Ото биһи иккиэн бииргэ сылдьаммыт ситистибит. Дебе астынным. Уонна ото маарыҥа жестко хантан аайыһар этэ. Жестко кыһала-кыһала үөрэн иһэбин, көрөбүн, ол киһим дьэ хантан аайыһарын. Кыһылаах этэ, но все, все, молодец буоллаа дьэ. Дальше бүтэһиккэ ити иһин хайаатыбыт дьэ. Бу Ильялаах Маша аан бастакыттан хайдах эрэ бэйэ-бэйэлэрин тута сөбүлэспит курдуктар этэ. Онтон чуолаан бу Илья Маша өттүгэр хайдар болҕомто уурар, биир күн малина аҕалар, биир күн хаптаҕас аҕалар. Онтон бүгүн баҕар Илья бу алтыс күммүтүгэр тугу эмит этэрдээх эбит буоллаҕына, бүгүн бука бары истэн олордохторунан туох баар тылын, уус-ураннын холбоон тураҥҥын билинэргэр. Шадара. Отон баҕа Марияны киэһэ да түүн диэххэ да ыҥыран ылан шоу костюрын олорон көсөбүпүт. Онтон хой хой хасырдааҥыдылы. Сол иһин эти хасырда эти туох хэньэ туох жудун тияң алама дьылын. Оттон эппитим Марияга оттон хан санааларбын диэххэ ду хайдахта. Оттон как бы астына көрдүм диэн туох ну интириэһиргээтим диэн эппитим. Атын Маша эппитэ барыта көстөн биллэн иһиэбэ диэбитэ. Онтон сразу сразу да этэн аспатар. Кыыс оннук буолуохтаах. Дьэ үчүгэй, ити курдук биһиэхэ Ферма 2 дьол таһа реалити шоуга истиҥ сыһыаннар кыра-кыралаан көстөн иһэллэр. Ол гынан баран биһиги ону кинилэр дьылҕаларын холбуур туох даҕаны бу иилээн-хаҕалаан хипдьиттиир дьон буолбатахпыт. Онон сиэттэрэн кэм-кэрдии көрдөрөн иһиэҕэ таптал ыраас, таптал ыраас, таптал сүрэх бараммат күүһэ. Аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Кулуһун тула түмсэн ыллыыбыт гитаранан Хараҕым далыгар көрдүүбүн эйигин оҕо чопчарар саҥата Көрдөөх кулунчук хонуганах мэччийэ сайылыкпыт барахсан олоҥхо дойдутугар умнуллубат саман сайын эдэр саас кэрэ кэмин кэрэһитэ Олох табан талан ыламмыт таптал истиҥ тылларым эйиэхэ этэбин кулгаахха сипсийэн дьолтааһа эйиэхэ дьолу түстүөҕэ дьолтааһын күүһэ дьоллох сунтаарга табан талан ыламмыт таптал истиҥ тылларым эйиэхэ этэбин кулгаахха сипсийэн дьолтааһа эйиэхэ дьолу түстүөҕэ дьолтааһын күүһэ дьоллох сунтаарга. Сунтаарга дьолтаа.